Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, һаумыһығыҙ егеттәр. Алдан уҡ әйтеп ҡуяһым килә, тапшырыуҙа баҫыу менән лайк ҡуйығыҙ, комментарий яҙырға онотмағыҙ. Был беҙҙең тапшырыуҙы бер аҙ ғына алға этәргә ярҙам итә. Сәләм, егеттәр, ни хәлдәр? Руслан менән беҙ уже 2 атна күрешмәгән. Мгм. Хәйерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Хан яғынан артығыҙ. Әмин. Сәләм. Ғөмүмән алғанда, Аллаға шөкөр, ләкин кәләш эшләй башлағас, мин хәҙер ярты көн балам менән ултырам. Шо ярты көн тиҙ эшләйем дә, шо ярты көн бала менән ултырһам, бала эштән дә күберәк хәлдә ала ла. Үткән аҙна һүнгән дә ҡуйғаным, һеҙҙең менән тапшырыуҙың алда бер әҙерәк кенә ятып алам тигәйнем. Бәпәйҙе ҡосаҡланым да, төрөксә гидиш о гидиш тип әйтәләр. Нисек йоҡлағаным, үҙем дә һиҙмәй ҡалғаным, уянмағаным да. Телефондарҙы тауышын һүндерәм мин бәпәйҙең эргәһендә булғас. Иртәнге намаҙға ғына 6-ла уянып киттем, шуға ғәфү итегеҙ, үткән аҙна мин әҙерәк инде. Шо ҡатнаша алманым. Бәпәйең тороп китмәгәнме һуң? Юҡ, уны хатын төнөн тартып алған менән һиҙмәй ҙә ҡалғаным. Арып. Хәлде ныҡ ала, энергияны вис һурған кеүек. Әйтәләр бит әле, ата-әсәнең энергияһын бала һура тип, ә олатай өләсәй менән ҡалдырһаң, баланың хәле үтә тип. Улар уныҡын һурып, бәпәй ҡулай да була кискә ҡарай. Беҙҙең бында олатай өләсәй булмағас, нәмә инде. Бала беҙҙекен һурала, үҙе төнгә хәтлем шапташып тигере шулай инде. Мәрйәм, Маз була. Мәрйәм бәләкәй сағында атаһын йоҡлатып сығып китә торған ине минең янға. Шулай инде. Ысын һура мына һиҙелеп тора, бәрендәй ҙә көс ҡалмай ҙа ва кискә. Эштә мына минең эшем былай ҙа ҡыйын бит инде. Төҙөлөштә эшләйем. Көнө буйы сүкеш менән һуғам, емерәм, төҙөйөм. Ундай хәлде алмай бала. Бала ул. Хатындар нисек ултыралар, мин аптырайым. Тем более многодетный хатындар. Һеҙҙең бөтәгеҙгә лә нәмә ҡуйырға кәрәк, һәйкәл ҡуйырға кәрәк. Миҙал биргәннәр элек. Ғәфү ит. Руслан бер нәмәне хәтерләтте. Бит инде компьютер артында нимәнелер яҙырға, уҡырға, шундай эш була бит инде кешеләрҙең. Сағыштырыр өсөн нимә ҡыйыныраҡ? Мин ауылға ҡайтһам, үҙемде шул ултырта алмай торғайным компьютер артына. Мин үҙем өсөн ялҡаулыҡ тип һанайым инде. Компьютерҙы ташлайым да тышҡа сығып китәм, унда нимәлер эшләргә. Баҡсалам онда көрәк менән, һәнәк менән тасырға ғына торам инде. Компьютер артына үҙеңде ултыртып булмай. Ана шундай. Ябай кешеләргә күренә бит, кем компьютер артында ултыра, нимәлер эшләп, улар ялҡауҙар, бына беҙ эш эшләйбеҙ тип уйлайҙар. Мин хәҙер ысынлап та шулай уйлайым. Мин ҡул менән эшләмәгән кешеләргә ялҡау тип ҡарайым. Булар нисек экономика алға этә икән тип уйлайым. Булар бер нәмәгә лә кәрәкмәй, нәмәкәйгә, илгә, экономика берендәй файда булмаған кешеләргә үк ҡарайым. Ҡул менән эшләгәс, бөтәһе лә башҡалар бездельник кеүек күренә. Ысынлап та шулай ул. Ундайҙары ла бар инде, әлбиттә. Эш менән эш айырыла бар. Нимә тиһәң дә. Мәғәнә. Ниндәйҙер эштә мәғәнә бар, ниндәйҙер эштә мәғәнә әҙ. Шулай. Шулай килешәмен. Беҙ уҙған аҙна, Руслан, Ишморат менән икәү генә серләшеп ултырҙыҡ бит инде, фекерҙәр алышып. Шул ваҡытта Руслан Габбасовҡа булған һөжүм тураһында һөйләшкән инек. Һинең фекереңде беләлмәй ҡалдыҡ. Ошо хаҡта һин нимә уйлайһың менән был һөжүм әҙерләнгән бит инде Габбасов Русланға ҡарата. Һәм Аллаға шөкөр, Литва махсус көстәре әлеге дошманды тотҡандар һәм әлеге үлтереүҙе булдырмай ҡалдырғандар. Беҙ, ысын әйткәндә, үҙе арала аралашып торабыҙ инде. Руслан менән дә айырмалашабыҙ, һеҙҙең менән дә аралашабыҙ. Уны беҙ алдан уҡ ошо комитетты етәкләгәндән алып әйткәйнек, ошондай нәмә ваҡиғаларҙың булыуы ихтимал тип. Ни өсөн тигәндә, 3 хәрефле мына беҙҙең структура, улар бит бер нәмәне төҙөй белмәй, улар бер нәмәне боҙа ғына белә. Улар боҙа беләләр, тыя беләләр, кешене яба беләләр, үлтерә беләләр. Шуға уларҙан берендәй ҙә һәйбәт нәмә көтөргә тура килмәй инде. Шуға ундай нәмә, ысын әйткәндә, көтөлә ине. Ләкин, мына Аллаһы Тәғәлә ысынлап та уны һаҡлап алып ҡалған. Шулай итеп уйлайым мин. Бер нисә көн тоже уйлап йөрөнөм бит инде ошо нәмә ваҡиғаны ишеткәс, беренсенән
машинаһын шул вакытта мына шуны күзәтеп йөргән сакта теге үлтерүде, һөҗүмде әзерләп йөргән сакта уның теге машинаны юнәтергә барып эләгүе ул бик нәмә кәрәкле ниндәйрәк әйтергә менә тевафук дип әйтәләр бит гарәпчә. Судьба бар, а был теге Аллаһ Тәгалә тарафынан без әзерләнгән теге тормыш дип әйтәләр бит. Тевафук дип әйтәләр. Шулай булган бит инде. Теге ул автосервиска барып, шунда теге анау датчиктарды табып алуы, уны бик зур нәмәкәй нәмә инде отыш. Чөнки уны күрмәүдәре лә бар бит. Шулай бит ул. Бәләкәй генә датчик, уны күрмәскә лә, уны теге магнитка берәргә ябыштырың да, шуны күреп калуы теге нәмәнең, шу машина юнәткән кеше шуны әйтүе, шуны полициялар сакырдылар. Әсен әйткәндә, беренчедән теге сәбәп ягынан Аллаһ Тәгалә сынап та уның хаклап алып калды дип уйлайм. Ни өчен дигәндә, әле башлаган эшләрен бетермәне, гомумән бездә әле бетермәнек, безнең бик зур нәмәләр бар, максаттар бар. Шуларда ирешмәенсә, китү әлбәттә иртәрәк булыр. Шуга минеңчә теге Аллаһ Тәгалә уның хаклап алып калуы ошо максатына ирешүенә бер теге ишара булып тора дип уйлайм. Икенчедән теге сәбәп ягынан караганда, без теге мәгънәви яктан башлаган сәбәп ягынан караганда, әсен әйткәндә, Европа махсус көчләре мине әзрәк аптыратты. Мин улардан үтиктем көтмәйнем. Чөнки теге әйтәләр инде, уларның теге көчләре лә юк, полициялар ла насар эшләми. Просто Канадалылар белән бит улар нисек эшләгән. Фәлән түбән. Әсен әйткәндә әзрәк аптыраттылар инде. Шунда ук шул теге табылган ана шул нәмә аша оборудование аша күзәтү әзерләп, шу кешене ул кеше көтеп торган бит инде буларны гаиләһен үлтергә, я булмаса гаиләһенең алдында Русланды үлтергә. Шуларның бөтәһен дә табуы, ул теге нәмә сеньорда кемдер бәйле уларды табуы, уны Грецияны тотып, шуның бөтәһен дә кулга алып, менә әле мәхкәмә суд башланырга тора. Минеңчә, бик зур эш эшләнгән. Мактарга гына кирәк. Шул Литва, я булмаса Европала эшләгән махсус көчләрдә бик зур эшләнеләр. Иншалла, шунда өметтә калайык. Әле шул мәхкәмә суд башлана бит инде, суд вакытында кемдер уныга заказ биргән, кемдер заказды үтәргә тиеш булгандар, бөтәһенең дә исемдәре асыкланып, без ошо сеньорның осына барып сыгарга тиешбез. Кем сынап та, кем башлатып биргән. Минеңчә, Өфөнән башлангандыр инде, сын әйткәндә. Бәлки Өфөнән теге үзләре ундай теге операцияны эшли алмагас, бәлки теге Мәскәүгә бергәндәрдер, дип уйлайм инде. Ә Мәскәүдә теге бер махсус төркем бар дип ишеткәнегез бардыр. Моның турында теге Осечкинда һөйләгәнне 2022 елда шул Украина һугышы башлангас, әлбәттә теге шүрүптәрнәрәк борга кирәк бит инде. ФСБ эсендә махсус бер төркем оештырып, уның теге төп максаты менә Навальныйды үлтерделәр бит әле агылап. Шуның кеүк, ләкин уже башка илдәрдә бына каскындарды, ягъни сәяси каскындарды тотып, уларга бер зарар килтерү, я булма үлтерү, я булма куркыту буенча бер төркем төзелгән дип әйткәнне. Шуларга минеңчә теге Өфөнән теге наводка ебәреп, уже улар теге үзләренең селтәре аша аксага кем шул эште, яман эште башкарырга әзер, шуларга сыгып, нәмә инде планлагандар. Ну, Аллаға шүкір, план тормышқа ашманы. Бір қасанда ашмаһын, бірібізге әлі Аллаһ Тәгалә бөтәбезде лә һаклап алып калһын һәм шул башлаткан эшебезне бетерергә насип итһен дип йомгаклап куяйм. Ну, хак булырга кирәк инде. Без уны ишеткәч тә башта Ишмураттың исеме үтте, минең исемем үтте. Күргәнеңдер теге Башкирия онлайнда. Һәзер теге үзегезнең илдәрегезне табып юк итәсәкбез дигәстәр, шу Русландан башландылар. Мин һамман барып битмәгәнмен, барып битергә кирәк инде. Моны чөнки ул осрак бик етди. Кәмендә безнең монда теге махсус көчләрдә ошның менән бәйле мәгълүмат булган, әдрәк күбрәк безгә теге игътибар итсеннәр. Бермәгә килеп сыкха безгә бер бәлки нәмә үзләренең махсус бер линиялары бардыр. Шунда мөрәҗәгать итеп, тиз генә мәсьәләне сисергә унда нәмә мөмкинчелек булса, уны кулланырга кирәк. Дип уйлайм. Шулай, Ишмурат, берәр нәмә өстәйеңме был теманы дәвам иткәндә? Бер роликта Гудков дигән Геннадий Гудков бар бит, видеолары. Кызык уй әйткәйне. Мин шуңнан риза. Ошо сит илдәге Русия
посольстволарын ябыр керек ул. Тулыһынса бер илдә лә калмаһын. Ул гомер буе ана шундай этлектәр эшләүсе оешмалар бит инде. Уларның башка бернинди дә файдаһы юк. Мына Европа илләре буның туралы бәлки аңлай башлар яйлап кына. Ләкин Европаны беләгез бит инде. Ундагы халыктың мәйеһе бөтенләй икенче. Алар күз алдына китерә алмай, ниндидер оешма тулыһынса явызлык өстенә корылган булганда улар аңлай алмай. Ә ул мөмкин. Мына әгәр Русия ниндидер эш эшләй икән бит, кай вакыт ул эш тулыһынса явызлык. Мына 100%. Был дөньяга 100% шоколадтар табу кыйын бит инде бит. Ләкин улар бар, нимә тиһәң дә. Мына шул Русия. Түгел унда мындай 2%, 90, 100% явызлык эшләүсе оешмалар ана шул Русияның төрле консульстволары, посольстволары. Чөнки унда мына һәрбер идән һепереүсе, һәрбер мына нимә дип әйтәм, нинди генә эшсе булса ла, улар тулыһынса ана шул махсус хезмәт кенә түгел, ниндидер этлек өчен җибәрелгән бәндәләр. Моны яшь сактан күптән аңланым инде ул мин. Бәләкәй сактан Египетта еш йөри торган бит инде. Шул посольстволарына. Мына шулай. Хатта ниндидер библиотекала китаптар биреп утырган әбей дә ана шул урыс дөньяның берниндидер болты. Шөрүп кенә түгел, зур болт. Шуңа күрә алмай китап алырга килгәйнем бер. Кәрәк инде. Классика, бернисә китап алдым, классика. Был әбей, мына темала мин бик шатмын һеҙҙең өсөн. Китап укыйғыҙ, рус китаптарын укыйғыҙ. Мин аңлап торам. Уны бит һеҙгә ниндейҙер Аль-Азхар тәҡдим итмәгән, һеҙ үҙегеҙ теләйегеҙ. Мин бик шатмын һеҙҙең өсөн. Хатта мына шул һәр бер эштәрендә, һәр бер һүҙҙәрендә уларҙың һуңғы әбейенә тиклем уларҙың ултыра нәфрәт, күрә алмаусанлык, беҙҙе нисек кенә булһа ла юҡ итергә, китапханалары ашамауында, китаптары ашамауында, балалар баҡсалары, тулыһынса мына ҙур бер ил һуңғы этенә тиклем махсус хеҙмәттәргә бәйле бер кешеләр. Мына шулай. Ябыр кәрәк уларҙы. Үткән аҙна ла ишеткәйнем шикелле, махсус уларҙың мәктәптәр бар, ФСБ-ның Мәскәүҙә микән, исемен нәмәне биргәндәр тип, Феликс Дзержинскийҙың исемен биргәндәр тип. Феликс Дзержинскийның кем икәнен беҙ бөтәбеҙ тарихтан беләбеҙ инде. Судһыҙ, мәхкәмәһеҙ кешеләрҙе атып үлтерергә шундай нәмә менән сыға бит инде. Инициатива менән сыға, шуан күпме нәмәне 10 меңәр түгел, 100 меңәрләп, миллионлаған кешене үлтергән кеше бит инде. Шуны етәкләгән кеше. Хәҙер шуның исемен кире ҡайтарып, мәктәпкә биреп, шул нәмә инде. Әлеге ваҡытҡа әҙмәҙ булһа ла цивилизационный методтар нәмә ҡулланырға тырышаларны, ләкин бигерәк тә шул Навальный ваҡытында нәмәләр белеп ҡалдыҡ бит инде, уларҙың махсус хеҙмәттәр кешеләрҙе ағыулау менән дә нәмә шөғөлләнәләр, үлтереү менән дә, фәлән-төгән. Бынан һуң улар йәшерлек бер нәмәләр лә ҡалманы, ысын әйткәндә. Шуға исемдәрен дә ҡайтарып, шул кешеләрне бөтөрөү ысулдарын да кире ҡайтарып, булар эшмәкәрлектәрен дауам итмәксе инде. Ысын әйткәндә, нәмәкәй, Рәсәйҙә хәлдәр бик насар бит инде. Шуға кешене әҙмәҙ шу ежовый рукавица тейҙәр бит әле. Эсендә тотор өсөн хәҙер нығыраҡ, бигерәк тә ҡаты үҙеңде тотор кәрәк. Шуға күрә шул иҫке методтарға ҡайтып, кешеләрҙе нәмә инде баҫмаҡсылар. Ләкин был ния менән бөтәсәген бөтәбеҙ дә беләбеҙ. Сөнки уны ғүмер буйына тотоп булмай. Бер ерҙә берәмә шартлап, берәмә бөтөргә тейеш. Шулай, фекергә килешәм, ысынлап та ундай нәмәләрҙе шымрат ябырға кәрәк. Ни өсөн тигәндә улар берәмә төҙөр өсөн, берәмә яратыр өсөн, яраты создавать ебет. Эшне эшләмәгәт инде. Берәмәне боҙорға, ябырға, аҫырға, тыйырға, матур ҡылымдары улар эшләгән эшкәрендә. Шуға бөтөнләй килешәм. Шулай булырға тейеш. Мин уйлайым, Руслан, ул уҡыу йортоноң бәлки исемен элек алып та тормағандарҙыр. Ул уҡыу йортоноң исеме миңә ҡалһа электән үк булғандыр ул.
Yok, Ашешкинді бүгін іштегенде тыңлап жүргенім шул айтты. Өткен адына шуның исемен кері қайтарғандар деп. Мен ул наманы мәселені тикшеріп теге күзәтеп бармайым. Но ул теге ГУЛАГ униятты беләгедер ана теге Франциялай шәйме кайда. Шуны тыңлап жүргенім шул айтты. Шуға қорқыныс хәлінде. Қорқыныс хәл теге. Палачтың исемен evet миллионлап кеше өлтірген судһыз бер нимәһе. Ягынан кайтару. Яра уларга ла сират килеп итәсәк. Иншалла. Судһыз. Ишмурат, өстейһеңме берәр нимә? Икенче темага күсәйекме? Бұның туралы һөйләшәк күп китер инде ул шуға. Алла Тәала Русланды аклап бирсен, уны иләһен, бөтә якындарын безне лә шулай вакытында гына безгә кәрәкле хәбәрләр биреп торган. Амин. Шулай. Иләһе темага күсәк, мына аспекты Башкортостан яда онкология менән авырусылар һаны арта икән Башкортостанда. Улар динамикала күрһәтәләр. 21 елда 100 мең кешегә 293,6 кеше булһа, төшкән ул 22 елда 300 киресенчә күтәрелгән һәм елдан ел күтәрелә. Быел һуңгы 25 елда 100 мең кешегә 376,1 Кеше. кеше. 100 кешегә артканысын әйткәндә. Нык артышында 30%-ка якын 28 шулай. Һәм был беренче урында Салават калаһы бара 416,2 күренеш инде 100 мең кешегә. Күмертау аның артыннан 398,7 Осрак Октябрьский калаһы да калышмай 384,4 осрак теркәлгән. Нимә уйлайһығыҙ менә был бүгенге көндә тоташ Россияла экологик катастрофа барганын күрәбез бит инде. Туапсела нефть яңгырлары ява. Бөтен яктан без теге тәгәрәйбез укканга экологик катастрофа укканна дип әйтәйемме. Был хакта шулай ук безнең әйтер һүзләребез бардыр мөгаен. Исәпкә алһак шул ук теге өс каланы бит инде Мәләвезде Силәбе тураһында әйтеп тә тормайбыз. Үткән атна гына шул хакта һөйләштек, әйме? Кем башлап? Әзмәт, бұл мәсьәлә тураһында һөйләшкәнебез бар. Беренчесенән мен тиз генә әйтеп үтәйем дә шуннан Ишмурат Эстар гафу ит. Мына элек заводтар үҙебеҙҙең булган саҡта, мына уны кем ул заводта, мәсәлән, шул ук нефть заводта эшләгән, шулар мин әйткәндәргә хак бирәсәктәр инде. Улар дәлил, ысынлап дәлилдәре лә бар. Ни тиклем беҙ теге хатта Муртазаның малайына теге бур аҡса сығарған тип әйтһәк тә, ысынлап та сығарған ул. Ләкин шул ук ваҡытта аҡсаның күбеһе район нәмәлә лә ҡалды. Башҡортостанда күпкә аҡса күберәк ҡалды. Улар экологик мәсьәләләргә иғтибар иттеләр. Мин мына бер нисә инженер дуҫтарым бар, шул ук заводтарда эшләгән. Улар әйтә ине. Урал Рахимов ваҡытында беҙҙең теге фильтрҙарҙы йыш ҡына алмаштырайныҡ ти. Теге бөтөн йыһаздарҙы яңыртып торайныҡ ти. Иҫке теге Совет дәүеренән ҡалған йыһаздарҙы алып ташлап, бүгенге теге көндәлек көн байыш илдәренән бик күп йыһаз килтерелде. Улар алмаштырдыҡ та, фильтрҙарҙы ла ваҡытында ғына алмаштырып торайныҡ ти. Ләкин теге һәр бер һайлауҙарҙа теге Муртаза Рахимовтың позициялары насарайып барды бит. Насарайған һайын ул бер я булмаһа банкты, я заводты нәмәләргә бирә башланы. Үҙен ҡалдырыр өсөн ысын әйткәндә һәм Башҡортостанда әҙмәт бәлки әҙерәк нәмәләр менән, ресурстар менән бәлки файда килтермен тип уйлап, ул мәсьәлә оҙаҡ һөйләшергә була, ләкин уны юғалтҡанын беләбеҙ инде. Һәр бер һайлауҙарҙа бермә юғалтып барды. Юғалтҡан һайын ул теге яңы хужалары уларға бит теге хужа булып ҡараманылар. Ошо заводтан беҙ ни тиклем аҡса күберәк һығалабыҙ тип ҡараным. Мәҫәлән, бер миҫал аша әйтеп үтәйем. Шул ук Башнефтә Евтушенко алғайны, хәтерләгән, АФК система. Унан һуң теге нәмәгә бирҙе бит инде, Роснефтҡа бирҙе. Бик осотға алдылар, 2 миллиард ҡына. Уның ул заводтың нәмәкәй баҙар хаҡы улар 2 миллиардҡа алғанда 8-9 миллиард ине. Ләкин тегегә баҫып, барыбер уны юғалтасаҡһың тип фәлән түбән, теге переходный кеше булараҡ Евтушенконы алдылар бит инде. Евтушенко
Беренсе неме эшләне беләгезме? Бөтен заводтарды закладывать итеп, ипотекага алып, уның уга каршылык куттаргансы әллә ничә миллиард доллар алды. То есть беренсе эше шул кредитка тыгуны заводтарды. Шунан әлбиттә шул кредиттарды түләр өчен ул җиһазларга ла, фильтрдалга бөтенләй акча алынманы. Кешеләрнең акчаны теге эш хактарын туктаттылар. Хатта нәмәкә бик нәмә отдел кадров бөтенләй икенче төрле эшләй башлады дип ишеттем. Инфляция бара бит, хактар артып бара. Ләкин теге шул заводта эшләүче инженерларның да, эшчеләрнең дә хактары артты, эш хакы артманы, киренсә төшерә башладылар. Каршы берәм әле әйтеп булмай, башка кешеләр теге сиратта көтеп кенә торалар, синең урыныңда алырга. Шуңа теге бер yerдән генә кысып тик утырдык ди. Унан һуң тагыла хөртәйде бит инде, тагыла хөртәйде. Онан нәмәгә Роснефтька бирделәр. Роснефтьтең дә үзләре монда хуҗа булмагас, Башкортстанда яшәмәгәсләр. Уларга нимә шул акча һыгыр өчен ресурс итеп кенә карыйлар. Шулай дип карасак, бөтә заводтарга ла уларның мөгамәләре, теге отношенияләре шулай булды бит инде. Шул ук Салават теге нәмәкәй нефтеоргсинтезды нәмә алды. Беседер минем проводтар тарталар. Газпромга күстәп әйтне. Улар да шул ук политика, шул ук сәясәт апардылар. Ураллар ягындагы теге металл нәмәләр әйтеп тормаем. Шу учалны виз кадып киттеләр. Килделәр дә алтын табан дип тегеләргә Хабиров теге лицензиялар бирә. Исә авылды белән минем анда дус егетләр бар. Виз сукып кадып, арттарыннан бер ниндәй рекультивация эшләмәенсә теге. Ул излучает дип атканы сукыһаң, онда теге бәрмәләргә тейһәң, шуннан теге төрле нәмәләр сыга башлай. Зарарлы теге нәмә, нур дип әйтик, нур түгел инде ул. Шу канцерогенный нәмә инде, төрле нәмәләр. Шунан, афка кара килһәң, Хайбулла хәтлем шул ук нәмә бит инде. Күзәтергә була шул тенденцияны. Сибайды күпме соконнар Совет дәврендә, үдегез беләһегез. Сибайда мына шул авыр шиштан үлгән кешеләрнең ханы нык зур. Мына әлеге статистикала ул юк, ләкин минең таныштарым арасында, Аттай Сәйдең минең онда дуслар бар, улар арасында кеше туп-тулы үлеп киткән. Һамман да теге үләләр әле. Чөнки аны ябып кит, сокырды нисек ябаһың? Оннан бит теге шул сыгала авырушылар. Шуңа экология ул беренче мәсьәлә. Ысынлап та ул хөртәйде, шуңа күрә артып бара. Икенчедән стресс мәсьәләһе. Мына мин үзем дә элек мин нык компанийский кеше, мин стрессовать та белмәм. Һуңгы мына Канадаларда нәмә инде. Кайткы килә тидрәк. Шуңа монда әдрәк мин теге кайбердә тотып аламы депрессиягә сын әйткәндә. Элек алай булмай торгайны. Мин ондай кеше түгел. Мин үзем тоткасы шундай компанийский. Башка кешеләрне карайм, вообще мына Канада, Новая Зеландия, Австралия, Америка кешеләр нәмәләрдә утыралар, антидепрессанттар утыралар. Мин күршеләрнең монда 40% антидепрессанттарда. Иң һәйбәт һатылган таблетка антидепрессант. Шуннан йөрәкләр туп битте. Нормаль машина йөртә алмайлар. Теге реакциялары әдәк теге тормоздардагы кебек бит инде. Снап та шулай. Шулай. Бигәк көн байыш дөньяһында ондай нәмәләр туп-тулы. Шу стресс та нык кешегә нәмә йогынты яһай, нык яһай. Үземдән беләм, кайбердә берәмәм авырта башлый. Шуннан уйлайм, мин нимәгә бул авырта икән дип. Бер мәсьәлә булды шул теге, уйлап тигерим шуны. Эстән переживайттан бит инде. Прединсультный состояние, прединфарктный дип әйтергә була. Шундай нәмәләрдә теге баштан алып ташлар кирәк. Ләкин кыен бит инде, стресс. Шуннан тагы нимә өченчедән мына мәсьәлә. Шул тикшерһәк иде, һәрбер теге G-сыга бит әле 1G, 2G, 3G, 4G, 5G. Һәрбер яңа сыккан нәмәкә ошо телефондың нәмәләре, тулкындары кешегә тагыла зарарлык. Бөтә кешенең өендә Wi-Fi тора. Бөтә кешенең өендә 4-5 телефон, балаларның бөтәһендә телефон. Бер генә уларда хүндермәй бит инде. Шуннан шул Wi-Fi бөтә yerдә лә бар. Кайда гына сыкма, өеңдә Wi-Fi тора, күршеләреңдә Wi-Fi тора. Мына телефонда асагыз бит. Теге Wi-Fi роутердар, нисә тора. Күршеләрнең мин монда Канадала бит, ладно, таунхаузларда яшәйм. Мин сразу 5-6 барыбер таба. Эргәлә күршеләрдә үтиктем юк. Ләкин шу квартираларда оларды яндырһаң, телефонда 20 Wi-Fi хапылсыга. Шундай нәмә излучение астында бөтәбез дә яшәйбез. Уның тышында әллә инде хәзер мына лампалар куйдылар. Бигрәк та ковид вакытында күп фонарьларда алмаштыралар. Оша хәзер емелдеп торалар. Кешеләр мына теге Amazon'дан мына датчик бар бит әле, теге нәмәкә радиациянан. Шуны барып тикшереп карагандар, яман тидер. Мына куйган лампалар әллә инде бер шул нуры сыга насар, зарарлы. Шул уяктан да алып караганда бөтә яктан да теге һөҗүм һәр бара кешегә. Шул нисек ул раковый клетка бөтә кешеләрдә бар инде аны теге һөҗрәләре. Ләкин мына уныга кире теге
хақларға өзіңді оға қаршы hüjum етірә, оны юқ еттерге кешінің ресурстары бүтіп тек бара. Шоға меніңше ол хандардың шулай артып баруы табиғи хәл. Айттым бит әлі өткенде екі адына мен ошо сотовойдан алдағы дөньяға кері қайтырным. Хатта кәлімден келе бүтінләй тыйырным. Кешелер бір-бірімен аралашырын, нормальный мәктепке йөрүдәрен, укытусыны тыңдардарны. Оның зарары меніңше, әлбетте оның файдаһы ла бар, атом кубы битендә бомба эшләргә була, я булма электростанция. Монда да шулай, ләкин әлеге вакытта мин күргән ошо хуңгы технологияларның шу цифровизацияның фәлән түбән, улар кешене кул итәргә күбрәк кулланыла, нежели берәй файдаһы булганга. Шуға менің фикердә шулайрак гафу итә, ода көйләп ташлаган үткән адына гына мин компенсация эшләргә маташам инде. Бер адына һөйләшмәгәс, йыелып кеткән истә. Мин шәхсән ул вакыттарга кире кайтмас идем, чөнки мин үз теге карагас арасында озашып йөри торган кеше, миңа Google Map кәрәк һәр вакыт. Айгөл, мына мин беләмме нимәгә бут алмайм бер кайдага? Намаз укыган өчен. Мына мин бөтә йөрдә әле Мәккәне уйлап төгерәм. Минең өчен теге кояшка карап бөтен нәмәне әйтә алам. Мына картала бер мәле кирәкме? Шуга намаз укый башласаң, югалмаячаксың бөтенләй. Әле Мәскәүдә теге интернеттарды хүндергәстәр, кешеләр юл таба алмайды бит. Эшләрне, өйләрне. Кайлар Шуның картта бары. өрлөп тигрейти. Ай. Яңырақ қана яңылық болғайны ол теге қағыз карттар алығып деп көргеніңдер ол қағыз. Ай. Мына бұныһы дөрес әлбетте. Дөньяның ниндәй өлешендә кеше яшәй, шунда ул алып куярга тиеш ул карт. Чөнки карталар, чөнки теге белеп булмай. Ну, кыскаһы, машина менән йөри торган юлдарды күрһәткән карталар әле дә бар бит инде. Сыгарыла. Шуның марактымалар. Кай вакытта файдалы ул. Элекке дөньяга кайтыш юк инде ул. Күпме теләһәк тә, барыбер хәзер яңы буын үсеп сыкты бит инде. Улар аңламайҙар интернетһыҙ йәшәү нимә икәнен. Мына Русияның хөкүмәте генә аңламай. Ошо дөньяның үҙгәргән, унда бабайҙар ултыра бит инде. Быны тыйыр кәрәк, быны ябыр кәрәк ул. Хәзер күп кешеләр өсөн ул интернет мына һыу һымаҡ, крандан һыу ағып торған һымаҡ, мына бәҙрәфтәр эшләп торған һымаҡ. Мына шулай, интернет булмаһа, улар аңламай, нисек инде, нисек йәшәргә тип. Мына шулайыраҡ. Экологияға килгәндә, ысынлап та насар хәл Башҡортостанда. Беҙ күп һөйләнек Салауат ҡалаһы тураһында, Стәрлетамаҡ. Иҫләйһегеҙме, беҙҙең бәләкәй саҡта Өфөлә теге фенол ваҡиғаһы булғанда әйтә торғайнылар бит инде беҙгә. Мына бының әле һөҙөмтәләре тиҙ генә килеп етмәйәсәк. Шундай һөйләй торғайнылар беҙгә. Был күпмелер иң аҙында 20 йыл үтергә тейеш. 20-40, мына әйткәндәй нисә йыл үтте? 30-дан ашыумы? Туҡан бер булды микән? Шул тирәләр. Туҡан. 92 булды микән ул? 30-дан ашыу. Мына шул ҡыҫҡаһы. Был да бөтәһе лә Өфөгә йөрөй бит. Өфөлә уҡыған, талип, студент булғандар. Һәр бөтә Башҡортостан халҡы Өфө аша үткән, нисек булһа ла. Был бер генә сәбәп. Уйлап ҡараһаң, ана шул йәшәгән урындарында, мәҫәлән, Учалы, ысынлап та ҡурҡыныс хәл экология яғынан ҡарағанда. Бер таныштан ишеткәйнем, экология менән булышҡан белгестәрҙең бер генә вазифаһы бар, ул дәүләттең талаптарынан ана шул ойошмаларҙы һаҡлау. Бер кем дә уйламай унда дөрөҫ итеп завод төҙөргә, дөрөҫ итеп алтынды сығарырға. Юҡ, ул ана шул дәүләттән ҡасып, уның талаптарын үтәмәҫкә, мөмкин ҡәҙәр теге бысраҡ итеп сығарырға, алтынын да, күмерен дә, нимә булһа ла, ысынлап та ҡурҡыныс экологик хәл. Руслан менән килешәм, ана Урал аръяғында ни ул? Онкология менән ауырған кешеләр ысынлап та күп теге. Таныштар араһынан күренә инде. Тегеһе үлгән, быныһы ауырый тип, нисектер теге ҡәҙимге күренеш түгел. Бик күп кешенең
онкологияға. Ысынлап та хатта таныштар арасынан караганга. Шулай бында теге үҙемдең нине генә әйтәһем килә, ике осраҡты ғына Америкаға килгәс инде. Беренсе тапҡыр мин Америкаға 2008 йылда килгән инем, карталар тураһында. Һәм беҙ Чикагонан Лос-Анджелесҡа хәтле сәйәхәт иттек. Ул ваҡытта GPS-тар юҡ ине, карталар юҡ ине, теге онлайн карталар. Беҙ ысынлап та ана шул китап менән ҡайһы теге трассына Хайвей. ҡайһы тиҙә сығып китергә, шуларҙы ҡарап, яҙып барып, шунда хәтле барырға, шунан керергә, шулай иттереп йөрөгән инек 2008 йылда. Карталар 2010 йылдарҙан һуң ғына барлыҡҡа килде бит инде. Был булды беренсенән, әле инде тағын шул мин үҙемдең шәхси тормошомдо иҫәпкә алһаҡ, минең элекке ирҙең ике яҡ ҡәртнәһе лә онкология менән ауырыған. Мин килен булып төшкәндә алар инде ҡарт инеләр. Әбейнең береһенә 80-дән ашыу, береһенә 70-тән ашыу ине. Икеһе лә 20 йыллап рактан һуң шул киткәндән һуң йәшәгәндәр инде. Шунда минең элеккеге хәләл ефет, ул ваҡыттағы хәләл әйткән ине, ғәҙәттә һәр бер кеше үҙенең онкологияһына хәтле йәшәй тиеп. Теге кемдер йәшәргә өлгөрмәй, кемдер онкологияға барып ете алмай алданыраҡ үлеп китә, кемдер көтөп ала алмай үлеп китә бит инде. Шул шикелле һәр кемдә лә ысынлап та сирләү осрағы булыуы мөмкин. Бының өсөн бары тик йышыраҡ клиникаға барырға, анализдар бирергә, йыл һайын тикшеренеп торорға кәрәк. Әле яңыраҡ ҡына уҙған аҙнала беҙҙең бында Лос-Анджелеста йәшәгән бер урыҫ музыканты шулай уҡ үлеп киткән икән рактан тип ишеттем инде, уҡыным. Теге диагностика менән үлем араһында 2 аҙна. Рак, 4-нсе степень рак. Диагностировать иткәннәр ҙә 2 аҙнадан үлеп тә киткән. Шуның хәтле. Шулай һуҙмаҫҡа кәрәк тип әйтәһем килә инде. Мөмкинселек бар икән, Россияда теге бындағы һымаҡ ҡыйбат страховка алаһы түгел, йыл һайын үҙегеҙҙең докторығыҙға барып, кәрәкле анализдар биреп, бигерәк тә атай-әсәйҙәр, ҡәртнәй олатайҙар сирләгән булды ниһә, генетически теге туғандарҙа булһа берәрһендә онкология, һис шикһеҙ үҙегеҙҙе тикшереп торорға кәрәк тип әйтәһем килә. Бик дөрөҫ замечание, Айгөл. Ысынлап та беҙҙең халыҡ бигерәк тә ауылдарҙа теге тикшерергә яратмай бит, ул бит. Ауырып йөрөй, ыҙалап йөрөй, интегеп йөрөй, шунда мыжыған булып теге, ләкин бер ҡайҙа ла бармайҙар. Шунан ысынлап та барып ҡарайҙар. Хатта минең мындағы дуҫым бер Канадалығы. Ҡайтып киткәйне Өфөгә балалар менән, 8 балаһы бар. 8 балаһы. Ашҡаҙан ауырта, көсәйгән дә еткән Өфөгә ҡайтҡас. Теге лә Өфөнө иң алды ашҡаҙан, больницаға барып эләкте хастаханага. Бер ай алдына тикшергәндәр дә, шунан күреп ҡалғандар бының теге ауыр шеш икәнен. Бында үләсәкһең, һин тиҙ генә ҡайт, Канадаға ҡайт тип, бына Аллаға шөкөр, бында килеп бер йыл буйы теге төрлө химиотерапияларға йөрөп, тегеләй булай, теге донъянан сығарҙылар, ысын әйткәндә. 3-нче стадия ине. Хәҙер Аллаға шөкөр, теге нәмә юҡ ти. Яңынан тикшеренеп ҡараған, бер нәмә лә ҡалмаған. Шул балалары хөрмәтенә теге Аллаһ Тәғәлә бының нәмәһен һуҙҙы инде, сөнки балалар ысынлап та күп. Шуға дөрөҫ әйтәң, тикшеренеп торор кәрәк. Әҙерәк кенә бер теге нәмә булһа, кеше булай, ҡайбер ҡапыл ябыға ла китә. Шул уҡ ашай бит инде, бит. Элекке кеүек калория ашай, көнөнә 3 тапҡыр ашай, иртәнге аш, киске. Шул уҡ ваҡытта һуырыла башлай, хәле бөтә башлай бит инде, бит, ябығып китә. Шундай бер индикатор булһа, демәк, теге эстә һеҙ күрмәгән бер процесс бара. Шуға барып, ысынлап та табиптарға күренергә кәрәк. Күренергә кәрәк, ваҡытында өлгөрөргә кәрәк инде. Сөнки ул һуҙылып китһә, ул шеште киҫеп тә булмай бит, алып ташлап булмай. 4-нсегә барып етһә, ул ашҡаҙанды вис алып ташлар кәрәк, мәҫәлән. Ну, мөмкин түгел бөтөнләй. Шуға дөрөҫ әйтәһең. Алдағы темаға күсәйекме? Нисә минут ҡалды беҙҙең? Беҙҙең һәр ваҡыттағыса инде, үҙебеҙ билдәләгән ваҡыт. Күпмегә етәбеҙ. Әле хәҙер шундай яңылыҡ килде, теге элек бит бессмертный полк дигән әйберҙәр үткәрә торғандар ине, олатайҙарының фотоларын алып сығып, таяҡтарға ҡуйып. Бер яҡтан ҡарағанда бик матур күренеш инде, икенсе яҡтан менә ошо икенсе бөтә донъя һуғышта еңеүҙе ныҡ
күтәрүҙең беҙ нәтижәһен күрҙек, име? Ул бит инде китереп сығарҙы, ахыр сиктә тип әйтәйек инде, Украинаға һөжүм булып барып етте. Һәм менә ошо бессмертный полк быйыл Башҡортостанда онлайнға күсәсәк, урамдарҙа йөрөтөү булмаясаҡ. Ә менә Өфөләге еңеү парадын ҡыҫҡартырға ҡарар ителгән тип хәбәр итә шул уҡ аспекты Башҡортостана. Нимә уйлайһығыҙ ошо хаҡта? Мин әлеге бессмертный полкты электән үк ҡабул итмәй торған инем. Бигерәк тә Чехияға барып, олатайымдың ҡәберен эҙләп йөрөгәндән һуң мин аңланым, үлгән геройҙарҙың фотографияһын күтәреп йөрөргә түгел, ә уларҙың урындарын ятҡан урындарын зыярат итергә кәрәк, уларҙың исемдәрен ҡайтарырға кәрәк, кемдәр ҡайҙа күмелгән. Ул бит ҡыяғаҙҙарҙа булырға тейеш, 76-нсы йылда уларҙы бөтә Европа буйынса тигән һымаҡ, менә был Восточная Европа, Көнбатыш Европа була бит инде, име? Бутайым ул. Көнсығыш. Көнсығышмы? Көнсығыш. Менә ул Польша, Чехия, Чехословакия ерҙәренән теге берәм-һәрәм күмелгән ҡәберҙәрҙе 46-нсы йылда Сталин указы буйынса һәр береһен ҡаҙып алып, ҙурыраҡ братский могилаларға, туғанлыҡ ҡәберҙәренә күмеп сыҡҡандар. Менә уларҙы кемдәр әлеге ҡәбергә күмелгән, уларҙың исемдәре юҡ. Мин ярты Чехияны, ярты Братиславаны, ярты Словакияны әйләндем. Бер ерҙә лә исем юҡ. Анда 1589 кеше ерләнгән. Тегендә барҙы 2500 кеше ерләнгән. Хан ғына бармы? Хан ғына бар. Эйе. Мин шунан һуң Азатлыҡ радиоһының сайтына ҙур материал яҙған инем. Исемһеҙҙәр, ҡәҙерһеҙҙәр, ҡәберһеҙҙәр тейеп. Сөнки уларҙың үҙҙәренең ҡәберҙәре лә юҡ бит инде. Ул теге күмеп ҡуйғандар. Нәмәгә иғтибар иттем? Унда теге совет ғәскәрҙәрен ерләгәндәр, име? Ҙур зыярат инде. Шуның быяғында әйтәйек, румын ғәскәрҙәрен ерләгәндәр. Румындар яңыртҡандар әлеге ҡәберҙәрҙе. Граниттан ҡәбер яһағандар һәм һәр береһенең исемен 1500 булһын, 2000 кеше булһын. Һәр береһенең исеме яҙылған, кемдәр унда ерләнгән. Ошоларҙы күреп ҡайтҡандан һуң миңә был бессмертный полк ғөмүмән бер нәмә түгел ине. Мин уны ғөмүмән дә ҡабул итәһем килмәне. Ҡабул да итмәнем. Ҡатнашҡаным да булманы. Теге яҡлағаным да булманы, маҡтап әйткәнем дә булманы бер ҡасан да. Сөнки мин уның шуның хәтле күҙгә туҙан һибеү теге кебегерәк ҡабул иттем. Һинең бабаларың, һинең һолдаттарың нисек күмелгән кем белә, һин мында герой. Дауам итәйек дигәндәр. Дөрөҫ, мин ризаһың. Бер йүнләмәһе лә юҡ инде ул. Үлеләргә лә, тереләргә лә. Ул олаталар әллә һуғышҡан, әллә юҡ. Тиҙҙән ошо СВО-ла йөрөгән бәндәләрҙе күтәрә башлайсаҡтар бит инде, мына нәйҙәр, геройҙар. Әле лә уларҙы герой итеү процессы бара бит инде. Фәлән кешенең исемен йөрөтә, шундай мәктәп, фәлән кешенең теге исемен ниндәйҙер урам йөрөтә, ибет. Шулай бер беҙҙең олатайҙар һуғышҡан, башҡа һуғыш булмаһын тип, һәм улар кемдер бәлки иҫләмәйҙер үҙенең олатаһын. Бит мин иҫләйем, мәҫәлән, мин олатай менән бергә байтаҡ ваҡыт үткәрҙем. Теге оялар ишә торғайны талдан. Минең олатай бер аяҡһыҙ нәйҙә булған бит, һуғышта, бит, пулеметчик. Бер һүҙ әйтмәй торғайны ул һуғыш тураһында. Сталинды бер һүҙ менән дә маҡтағаны ла булманы. СССР-ҙы нисектер теге мына беҙҙең шундай ҙур ил, әллә инде унда еңеүҙәр фәлән тикән тип бер һүҙ ҙә әйтмәй торғайны бының турала. Ҡыҫҡаһы, һуғыш булманы. Мына һәр бер тын алышынан күренеп торайны, ул һуғышты яратмай, ул уны иҫләгеһе лә килмәй, һуғыш булмаһын тип, мына ошо быуын йәшәне беҙҙең олатайҙар, өләсәйҙәр. Ә хәҙер ошо бәндәләр теге күтәреп сығалар да, теге фотоларын, һәм яңы һуғыш әҙерләйҙәр, ысынлап та. Ана шул теге геройҙарҙы, һуғыш киноларын, тарихты һәр бер тишектән
өйрәтәләр бит инде ошо һугыш тураһында һәм әҙерләйҙәр яңы һугышҡа барырға теләгән быуын. Шан үҫеп сыға ана шундай, нисек әйтергә, яугирҙар тип әйтергә дөрөҫ түгелдер ул, тел әйләнмәй. Яугирҙар түгел, ҡыҫҡаһы мына шулай һуғыш менән ниндәйҙер илгә барырға әҙер булған бәндәләрҙе әҙерләйҙәр. Онотор кәрәк ул күптән. Мына икенсе халыҡтар онотто бит инде. Иларын илап, теге һөйләрен һөйләп, башҡа булмаһын, бындай нәмәләр булырға тейеш түгел тип, мына яңыраҡ мына шундай була торғайны халыҡтар һәм донъя. Мына беҙҙең быуындан һуң бөтөн нәмә үҙгәрҙе. Хәҙер киреһенсә, бөтөн донъя һуғыш теләй, ҡәрҙәштәр. Мына был ҡурҡыныс. Мин шуны күрәм. Мына яңы үҫеп сыҡҡан быуын, улар һуғыш теләй. Бөтәһе бер-береһенә шул янап ҡурҡыныс менән, шулар менән һуғышабыҙ, былар менән һуғышабыҙ. Минең уйҙар үҙгәрмәй инде ул. Тимәк, улар һуғыш теләй һәм был һуғыш буласаҡ. Мына теләй бит Трамп һуғыш. Тимәк, һуғыш артта ғына барасаҡ, әле минең уйымса ул хатта башланмағанда, уның Иран менән теге эше, аҙаҡ артабан китәсәк. Русияһы ла туҡтарға уйламай ул. Улай булғас, тимәк, артабан мына Алла Тәғәлә әҙерләй ошо донъяны яңы һуғышҡа. Европа халҡы йоҡлап ята торғайны мына яңы һуңғы ваҡытҡа тиклем. Хәҙер улар әҙерләнә башланы. Ҡарайбыҙ, хәҙер күренә бит инде уларҙың хәбәрҙәренән хәрби комплекс, яңы ҡоралдар әҙерләүе, бөтөн донъя әҙерләнә ҡыҫҡа һуғышҡа. Бындай саралар теге еңеү көне, фәлән төкән, ул йүнле нәмә түгел ул. Ана шул әлеге лә баяғы һуғыш культы. Күптән туҡтатырға кәрәк ине. Ҡайҙа ул мына ошо еңеү көне, ҡайҙа Европала ул үтмәй, 8 май, ҡәҙимге көн һымаҡ үтә. Русияла ул дингә әйләнгән. Дөрөҫ әйттеләр бит инде. Русияла ул мына 9 май ул айырым дин үҙҙәренең теге святойҙары менән ошо ниндәйҙер ғибәҙәткә барып иткән инде, ысынлап та. Шуға бөтөнләй үтмәһә, әлбиттә, бик яҡшы булыр. Бәлки ошо дрондарҙан ҡурҡып улар туҡтатһа 1 йыл, аҙаҡ 2-нсе йыл туҡтатһалар, 3-нсе, 4-нсе, бәлки башҡа булмаҫ. Мин шайтып ышанам инде. Бер йүнле нәмәһе юҡ уның. Кәрәкмәй ул бөтөнләй. Шул ниндәйҙер ныҡ ҡартайған кешеләр, шул совет киноларында еңеү көнө, Сталин тип ҙурайған, олоғайған кешеләр генә йөрөй ул. Йүгереп, ана шундай идеялар менән. Кәрәкмәй ул йәш быуынға ундай нәмә. Ләкин йәш быуын үҙе ҡыҙғанысҡа ҡаршы шул һуғышҡа бара. Минең уйҙар шундай. Күңелле уйҙар түгел, әлбиттә. Так, мәңгелек полкка килгәндә, бессмертный полк. Честно әйткәндә, мин дә берҙә йөрөгәнем юҡ. Һуңғы тапҡыр парадта 7-нче класста булдым, теге аскарда. Бобикты бер броневикты эшләтеп йөрөтәләр бит әле. Бөтәһе йөрөгәндер. 7 октябрь, шунан 9 май, шунда булғаным бар, шунан һуң теге телевизорҙан ғына ҡарағаным бар. Честно әйткәндә, был бессмертный полкка берҙә ҡатнашманым инде. Нәмәкәй, нимә өсөн теге бер ваҡыт шуны ныҡ күтәрҙеләр бит инде, бер 10 йыл булғандыр, бер 2014-тәрҙән алып, 14 шул ваҡыттарда башланып китте шикелле ул теге мода, честно әйткәндә. Дуҫтарым мин күбеһе йөрөтә торған теге олатларын, теге фотоларын күтәреп, теге горсоветҡа барып, шуан горсоветта үтәләр дә теге горсоветта бөтә бит инде парад. Әҙерәк теге артҡа барып теге 1-нче гимназия тәңгәленә барып иттеләр, ташлайҙар, дальше китәләр. Честно әйткәндә, уларҙың үтиктем ихтирамдары ла юҡ инде. Нимә әйткем килә, ни өсөн тыйғандар, мына онлайн уны нисек үткәрергә уйлайҙар икән, шуныһына аптырайым ул. Бер пост эшләргә тейеш микән кеше. Честно әйткәндә, уны аңлап та бөтөп булмай. Ләкин икенсе яҡтан ни өсөн тыялар? Беренсе һуғыш ваҡытында ундай сара үткәреү бер яҡтан үҙе нәмә бит инде, кощунство, башҡортса әйтмешләй. Икенсенән мына әле Айгөл менән һөйләшеп ултырған шул мәсьәлә, ни өсөн эшләмәйҙәр тип. Сөнки унда бит теге бессмертный полкта тик икенсе донъя һуғышында һәләк булған яугирҙәр түгел, шул уҡ афганистарҙы ла ҡайбер сығаралар итендә. Мына нимәнән бәлки хөкүмәт ҡурҡалыр, мына шул СВО әле үлгән кешеләрҙең хатындары, балалары үҙҙәренең аталарының үлгән, шу Украина һуғышында үлгән
кешеләрнең теге фотоларын тотып сыга башлаһа, һәм уларның ханы асылып та нык күп бит инде. Бәлки шул икенче дөнья хугышына етерлек теге ханга итеп килә бит. Улар бөтәһе лә сыгып, шул горсовет алдында торып берәй теге сәяси берәй нәмәкәй сыгыш яһай башлалар, бәлки шунда куркалардыр. Я булмаса ысынлап та теге бөтәһе лә бергә йыелһа, кешенең нитек күп үлгәнен күрерләр дип куркалардыр. Белеп итеп булмай инде. Шуңа улар теге ниндәй генә бер теге канәгатьсезлек бар, шуны баштан тыярга тырышалар инде. Шу минеңсә шуның менән бәйле. Әлеге вакытта уны тыюдары. Ә башка теге нәмәләргә килгәндә, әле менә Ишморат әйтеп үтмешләй. Нимә турында әйттең әле? Буталдым да киттем. Һугыш тураһында, һугыш культын. Гомумән, һугыш менән әйтәм генә тигәйнем. Менә бик дөрес әйтеп үттең, Европалылар теге кешеләрне әзерләй башлаганнар. Беренчедән теге бюджетты күтәрделәр бит инде, шуны Америка мен НАТОнан сыгам тине. НАТОнан сыгса ул иң көчле теге нәмә бит инде, агза ул НАТОның. Шуга бер яктан Рәсәйдә лә теге һөздәйдәр. Менә күптән алып бит инде Путин килгәндән алып халыкты әзерләй башланы, шул Украина мәсьәләһен, шуның теге нәмәкәйләр, левактар, педофилдар, европейский фәлән түбән, улар моны алырга. Ну, шул ук вакытта Европа әзерләнә башлады. То есть Рәсәйде үзенә дошман дип күрәтә. Әлбәттә, буның өчен сәбәпләр дә бик зур, ләкин буның артында бәлки тагыла зуррак бер операция бар. Минемчә, ул хугыш булачак. Бөтәһе 2022 елга әзерләнә. Бигрәк тә Европа илләре шул вакыт безгә һөҗүм киләчәк дип. Ләкин мин Путин урынында булһам, әгәр улар 2022-гә хәттем әзерләнәләр, мин 2026 я булмай 27-дә һөҗүм итермен. Шуңа ул хугыш булачак ул. Моны турлат менә Ишморат без һинең мәсәлән һәйбәтрәк беләһең бит инде. Апокалипс дигән нәмә бит, апокалипс. Я Армагеддон. Шул хугыш менә әле башланды. Это война всех против всех. Ул булачак безнең теге динебездә лә бар, Пәйгамбәр Әфәндибез ул турында бик күп әйткән анда. Унарлыган хәдис бар уның менән бәйле. Менә әле башланып кына тора. Иран менән дә бәйле, минеңсә бик дөрес әйтәһең. Теге әле башланманлы, башланып кына тора дип хугыш. Ни өчен дигәндә, менә әле вакытта әдрәк тынычлык игълан иттеләр бит, менә 2 адна. Утиктем атманлар, тегеләр дә, булар да. Флайт радарга караһаң бит, менә күпме ошо 2 адна ара эчендә Американан Европа аша, менә теге Американың базаларына йөдәрләгән самолет килде, грузовой. Нимә алып килде? Улар коралдар алып килде, снарядтар алып килделәр, бомбалар алып килделәр, дрондар алып килделәр. Бул башланып кына тора, һин дөрес әйтәһең. Бул тагыла куркыныч хәлгә киләчәк. Менә әле бүген менә бездә бензин менә үткән атнала һөйләшеп үткән 2 атналык. Айгөл һездә һаман нык кыйбатайдылар шул пока, нәмә шул кимәлдә тора. Ләкин бул хугыш, менә мин беләм, что 15 апрельдә Европага һуңгы танкер келде нефтмен. Әлбәттә, анда бөтә илләрнең дә резервтары бар. Кемдер 1 миллион, кемдер 4 миллион, тагы 1-2 айга бәлки йетер. Ләкин унан һуң нефть килмәячәк. Мәсәлән, Люфтганза йәйгелеккә 20 мең осқос деген полетын туктатты. 20 мең самолет эшләнмәячәк полет. Шуннан Air Canada, безнең менә Канадала безнең үзебезнең дә нефть бар бит. Ләкин уга карамастан Америка Нью-Йорк аэропортына Торонтонан Монреальдан нәмәләр самолетлар белән осмаячак. Air Transat менә Канада Американан Европага күбенчә оскан, улар да әйттеләр, яртыки осмаячак дип. Шуннан KLM теге нидерландский, Air France бит осмаячак бит. Минимум теге рейсларның яртыһын хәзер иптал итәләр, отменя иттеләр инде. Шуңа ысын әйткәндә, бу әле башланып кына тора. Энергетический локдаун турында менә һөйләп башлаганнар. Әле генә бу бер ютуберда тоже карагайным, Катерина Коваленко тиге. Беренче майдан алып та Италия бөтен мәлле ябыла башлаячак ди. Ковид вакытында да Италия беренче булды, теге пионер бөтен мәлле ябу буенча. Менә хәзер теге энергетик локдаун ягында без беренче ди. Мәсәлән, нимә эшләргә уйлайлар? Теге Лагард мәле, Кристина Лагард, фон дер Лейн бер әйтте бит әле үткән адна. Лучшая энергия это та, которая не была потреблена. Әсләп та кешене бөтенләй тыярга уйлайлар. На Италия нимә менән башларга уйлай. Беренчедән теге кышкы газды нык якмагы. Өйдәге элекке теге температура 22 куя торганлыгы, 23-24, монан 17 генә куясак. Уны үткәрергә ярамай. Уны үткәрһәгә теге төрле халымдар булачак, штрафтар булачак. Яйгәһен теге кондиционерларда утиктен кулланмаска, мәсәлән, 6 сәгать кулланырга, шан ябырга. Ләкин шул Италия, Испания, Грецияны алганда
онда тиги яйге нык кыйын арт тиги плюс 40 градус кондиционер яшап булмай. Ләкин шундай мына юлларда әп килергә уйлады. Шуннан күбенсә һәр автобуста да рөгете. Өйгездә машинагызды калдырыгыз я булма өйдән эшләгез диләр. Менә уны ул бар ул снапта ул официальный документлар каралага бөтен Европа илләрендә әле кабул итә башланлар. Өйдә утыра алмаһагыз автобус менән йөрегез тиешкә. Үзләрегез машинагызды кулланмагыз ди. Чөнки бензин юк дип әйтәләр. Шуңа кулланһагыз да теге мына bir көне теге нәмәкәй менә 3-5 ничек була әйтәләр 1-3-5-7-9 менән башланган номердар теге калга керәләр икенче көн 2-4-6-7 теге нинди әйтер англис телендә код Нимә дип әйтә торган инек әле ул бит алар? башкортча мен белә торган мен башкортча өйрәнгәнмен ул математика 2-3 класста Хәлил мәктәбендә от Юк һәм так хандар. Ак һәм Әйе, юк. шундай хандарында кулланыр. Снапта менә әле башланып кына тора әле. Ковидта тестировать итеп каранылар да хәзер менә мин телеграмда үлек ядайны бит әле. Инопланетар турында бер әкият алып килеп кешене бөтенләй ябырга дип. Юк, унлар кирәк булманы. Ирандагы хугышта теге хылтау итеп, хәзер бөтен дөньяны булар ябырга тырышалар. Шулай, булай снапта әле генә башланып тора. Күптәр хәзер теге яйгеге теге отпусктарын кире әдәм эшләй башланлар, кире ягыннан карай башланлар. Элек теге йөрүгә торгандар инде. Дубайга, Төркиягә, Грецияга, Испанияга. Хәзер хугыш Төркиягә якын булгас, Төркиягә быел катастрофа көтелә, бер генә барга килмәй. Бигрәк кепте Европа халыклары, улар бит һәр быел Испанияга барып. Я Испания булмады, утраударга Канарский островлар шулар бар инде. Шу якка бөтәһе сәяхәт итәргә уйлар, шу якка күп турдар арткан 20%-ка. Бу якка бөтәһе килергә курка, чөнки теге Иран да якын, Израиль да якын, шуңа Израиль менән Төркия турында хугыш теге һөйләй башланнар инде күп итеп, шуңа күрә у якта ла нәмә инде хәлдәр әйткәндә хөртәрәк. Шуңа шулай электромобильләрдән капыл күбрәк хатыла башланы. Менә мин теге әдрәк карап чыкканым, игъландарды беләйнем кайда теге. Китеп барам бит, эшкә даже китеп барам, бер авто магазиннарда үтәһең. Элек менә берничә Tesla тора торган. Tesla 3 теге әдрәк бушныйдар инде берү. 40 мең, 50 мең үткән, хактары ла үтик там кыйбат түгел. Америка доллары менән 14-15 мең доллар. Игъландарды караһам, теге стоянкаларда күрмәй караһам, бөтәһе хатылган. Әдмә теге электрический тягала йөргән машиналар һәр нык хатыла, бензиннан йөргәндәр хатылмайдылар. Кешеләр курка. Шуңа теге махинациялар башланды. Әдрәк үтәйм, һәзгә кырыктыр инде. Монда бер заправка S дигән бер нәмә булды. Монда конфликт дип әйткәндә скандал. Бензин алалар да ти, әдрәк кенә 200 кем китһәләр, шу машиналар нәмә заправкадан һуң машиналарда хүнәлә уяты, теге двигательләре бозыла уяты. Караһалар 50% һыу өстәгәндәр бензин эченә. 50-50. Яртыһын теге бутап нәмәкәй һыу менән хата башлагандар инде. Ни өчен дигәндә теге яшәргә кирәк бит заправкага. Булар үзләре бутай башлаган. Шундай осырактар күп иде. Минем бүген хатта үземне теге Хундайымда бер вакыт тартмай башты машина. Хәзер газга басып алгайным, тартып кеттем, куркып кеттем бул. Яра минем машина кыйбат түгел, бер 2000-3 мең долларлык. Ләкин уйлай башлаганым, әллә бер осыдрак электромобиль карган микән дип. Эшкә йөргәрәк бит инде. Уйлап карады, бензин бетһә, нефть заводлары туктаһа, ничек эшкә йөрәсәк? Атла булмай минем теге нәмә туптулы, инструментлар төрле-төрле, ярты машина арты ятты. Шуңа хәлдәр шундайрак, булар безне көчләп я ябырга уйлайлар, я көчләп безне электромобильләргә ултыртып электромобильләрне үзегез беләгез нисә кирәк. Минем 3 ел элек тиздән әйтеп үтәм, бер кызык нәмә булды инде. Осрак GMC алган бер мотор гына пикап өр-яңа. Крутой гына мин теге. Фирмадан киттем дә үзем эшләй башладым да, икенче көне барып кредитка машина алдым. Шуннан теге бер вакыт теге берничә функция эшләмәнне куйды. Мәсәлән, теге алда килгән машинага якынаһаң, һине пип-пип дип үзенә машина туктай. Шуннан теге үзеңдә линияңда китеп барһаң, үзе пикап инде бензиновый там V8. Шуннан сыгынкырай баштан сыгармай һине. То есть һине теге нәмә safety диләр бит әле. Хәвефһезлек төрле функциялары күп инде. Шулар бөтәһе туктаныла куйды. Монда дилерга бардым да нәмә әйтәм. Менә ошо функциялар минем машинада эшләмәй башлады дип. Соқымларда аптырап кеттеләр. Шуңа не булган ди. Һине теге центральный офистан хүндергәндәр дибез. Исегенде. Минем машинаны 2022 елга алыстан буны мен теге нәмә идара итеп була икән. Хүндергә була. Бәлки туктатып һине үлтергәнләр булар, кем белә.
Шуға булар безде теге электромобильләргә ултырып, Теслалар да уны эшләү еңел генә бит инде. Үҙегез дә беләгез, теге төрле фильмдарда урын утыралар. Мәсәлән, айына теге хатта шул теге нәмәкәйнең мейесен кулланыр өчен, я булмаса кондиционер өчен хәзер нәмәгә бәйләй башланнар бит инде. Клиентларны абонентская плата, Айгөл ишеткәнең бардыр, белмәйм. Менә BMW, Toyota, Lexus Европала уны эшләй башланы. Мәсәлән, яйгән һин теге һук өрүен төләй икән, кондиционер өчен $20 түләп торыр кирәк. Абонентская платалар шуға шуны түләмәһәң, һинең ул функцияңды һүндерәләр дә булалар. Әмма һин нисек мына кыйын бит инде мына шул әтелә шул Лос-Анджелеста йөргән. Түләргә туры киләсәк. Шуға шундай система куй. Сәяси яктан, мәсәлән, һин теге Трамп тураһында күп насар һөйләгән икән, һинең машинаңды бөтен блокировать итүләре бар. Китә алмаң, өйдән сыга алмаң да. Пока һин Трамп молодец дип әйтмәйсә, кулга алмаячаксың. Шуға бу дөньяла шундайрак нәмәләр дә бар, теге тенденциялар. Шулай мына диктатура бөтә ердә лә семимильными шагами китеп бара. Кызганычка каршы бөтә дөньяла шулай. Бұл бөтә президенттар кайбердә бөтә бәйләнеп бөтә бергә эшләгәндәр дә күп дип уйлап куям, ләкин улай түгелдер, ләкин теге арттарында буларның теге нәмә тора. Иблис менән нимә тәялу? Иблис менән Даҗҗал. Буларды идара итә, шуга улар бәлки бер-беренә белеп, бәлки белмәенсә дөньяны теге бер нәмәкәгә, фаҗигага алып китеп барларында кызганычка каршы. Шундай хәлдәр. Матур хәбәрдар. Куркыныч әйберләр һөйләнең һин бүген көннең буена. Һин дә шулай әйттең, ниме? Ишмурат та шулай әйтте. Бит матур итеп көлеп, елмаеп һөйләйбез шуга теге. Куркыныч әйберләрдә көлеп елмаеп һөйләп утырабыз шул бит. Ысынлап та шулай. Мына локдаундар уже башланды. Европала 1 майдан бөтә илдәрдә башланды. Шуга шулайрак исен әйткәндә. Кешене һугышка әзерләйдер. Англичандарга Рәсәй менән һугышасаксың дип. Нәмәләр Алманиялар шулай ук, Германиялар шундай тенденция бар. Прибалтика турында әйтмәйм дә. Буштан түгел бит инде ул һүзләр, Руслан. Тиктималга әйтмәйдәр бит ул һүзләрне. Ишмурат, һинең өстәр фикерең бармы? Искәртү алдан, искәртү дә һәйбәт инде ул ысынлапта. Кайһы бер нәмәләрдә әйтер кирәк моны. Без әйтмәһәк, белмәйм, ысынлап. Украина башланмас борын бит. Русияла төрле теге закондар сыга башлаган. Әгәр шуларга игътибар иткән булһа инде кешеләр, аңлар инде был һугыштың теге башланырга торган. Хәзер белмәйм, уларда исләп утырырга кирәк микән ул. Мәсәлән, һин Айгөл әлегә әйткән массовый захоронение турагында закон булган бит инде ул. Ана шул һугыштан алда кабул ителде. Кыскаһы, хатта ябай гына һугышка түгел, яҙрә һугышына әҙерләнә башлаганлар. 2020-21 йылдарда. Әлеге вакытта дөньяла шулай бит. Бөтен дөнья. Кыскаһы, алдан һөйләп әйтеп куйһак, улар бит әйбәт теге карталар, кагыз карталар алһындар, интернетһыҙ яшәргә өйрәнһендәр. Мына шундай осракта өйдә нимә булырга тейеш, нимә булырга тейеш түгел бит. Хатта айрым каналларда яҙып маташа торгайным мин элек. Мына хәҙер кешеләр үҙҙәре ҡараһын. Интернетта бар ул ядерный клуб дигән каналды мин үҙем апарам. Ниндәй китаптар булырга тейеш өйҙә. Әлеге лә баяғы Иран, кем ишетмәгән, тағы берҙе әйтәйем. Улар бынан алда ла шундай өйҙәр төҙә торғайнылар. Иран 2 ҡат теге аҫҡа подвалдың эсендә унда китаптар, төрлө кәрәк-яраҡ. Мына Иран шулай нисәмә йылдар буйы йәшәне. Улар әҙерләнде. Улар бит инде шундай халыҡ. Ҡыҫҡаһы, һуғыш булырын улар барыбер һиҙгән, аңлаған. Теге икенсе халыҡтар улай уйламай ул. Мәҫәлән, Европала һуғыш булыр тип кем уйлаһын. Ләкин әлеге көндә бына Прибалтика илдәренә әлбиттә әҙерләнә башлар кәрәк. Шулай. Русия халҡы былай да һуғышта инде әлеге ваҡытта. Беҙ әлегә әйтеп килдек. Ана шул карталарын, аптечкаларын нимәләр кәрәк, ул ысынлап та әҙерләй башлаһындар. Кемгә ниндәй дарыу кәрәк, әгәр дарыуҙар булмаһа, шулай. Шуға
Буларды без ни өчен һөйләбез? Мин чөнки борсылу әйтәм. Әлбиттә, теге ниндидер матур хәбәрҙәр әйткә килә ул ҡайһы ваҡыт. Мына нинди яңы, һәйбәт, яҡшы нәмә менән тынысландырырға икән тип. Ләкин әлеге ваҡытта хәл мына ошондай ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шулай. Шулай. Армагеддон. Армагеддон. Кеше ҡурҡытма әле, Руслан. Дүрт атлыһы апокалипстың беләм Айгөл. Беренсе эпидемия, икенсе һуғыш, өсөнсө аслыҡ. Быйыл бына әйтәм тағы барҙы, аслыҡҡа әҙерләнер өсөн һуңғы йыл һәм һуңғы йәй. 3 йылдыҡ һеҙгә аҙыҡ әҙерләп ҡуйыр кәрәк. 3 йылдыҡ. Аслыҡтан һуң нәмә? Нимәкәй? Аслыҡтан һуң нәмә? Аслыҡтан һуң 2 правительство була мировой. Бер яҡта була Мәһди, бер яҡта антихрист. Кем ҡайҙа китә инде? Какое-то время һуғыш буласаҡ, ебәрәбеҙ тегеләрҙе, шунан все нормально буласаҡ. Руслан һаман һуғышырға ултыра. Ул буласаҡ, ул нимә? Ҡасып булмай, аны туҡтатып булмай ул, яҙылған. Ярар. Егеттәр, ошо урында тамамлайыҡ, беҙ әллә ҡайҙарға барып еттек. Беҙ әйткән бөгөнгә хәтлем нимә тураһында һөйләнек, бөтәһе лә булды. Мына ыслап та шулай. Хатта Ишмурат дөрөҫ тәҡдим эшләгәйне үткәндә. Мына ошонда нимәләр яҙылып, мына һөйләштек. Шуларҙы бер нисә йыл һуңында килеп ҡарайыҡ әле тип. Алар бөтәһе лә тормошҡа ашасаҡ. Беҙҙә теге нилы кем шыты бит инде. 48 йыл буйынса теге мәғлүмәт туплап, хәҙер шуны һөйләп ултырабыҙ яйлап. Ярап, борсолмағыҙ. Беренсек һанап китербеҙ, нимә тормошҡа ашты, ашманы. Ярай, рәхмәт. Бик ҙур рәхмәт һеҙгә тапшырыуҙа ҡатнашҡандарығыҙ өсөн. Теге мыш-мыш ултырам, мин яңынан сирләнем, минән китмәй был томаумы, ул аллергиямы, әлегә билдәле түгел. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, тапшырыуҙы ойошторҙоҡ, яҙылдыҡ. Тамашасыларыбыҙҙан инде алдан әйткәнемсә лайыҡ көтәбеҙ, комментарийҙар, үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе яҙып ҡалдырһағыҙ, беҙгә күңеллерәк булыр ине, әлбиттә. Һәм ошо урында хушлашабыҙ. Рәхмәт егеттәр, рәхмәт тамашасыларыбыҙға. Беҙҙең актив тамашасыларыбыҙ бар, бик актив булмағандары бар, әммә һәр ваҡыт тапшырыуыбыҙҙы ҡарайҙар, лайк ҡуялар, комментарий яҙалар. Рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ. Рәхмәт, Алла.